Ibihe byiza kuri mwe mwese muduteze amatwi, dore ingingo z'ingenzi amakuru yacu hagezweho aka kanya agiye kwibandaho. Abasenateri bakaba basabye ko abantu bagera ku 699 batuye ku birwa bakimurwa. Naho mu karere ka Gicumbi batandatu bafatiwe mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro butemewe bakaba batawe muri yombi. Mu karere ka Rusizi umugabo w'imyaka 57 akaba akurikiranyweho gushinga imisara 2 mu rugo rw'umuturanyi. Naho mu karere ka Gasabo barindwi bakaba bafashwe bakekwaho kwiba iby'abaturage mu ngo zabo. Si ibyo kandi gusa, turaza kugaruka ku bivugwa mu mahanga, aho mu gihugu cy'u Burundi igitero cya grenade cyahitanye umuntu umwe kigakomeretsa abandi. Impanuka y'indege muri pariki ya Virunga ikaba yahitanye 2 igakomeretsa abandi. Naho muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Mutambati ni gute umuntu yanyereza amafaranga ategeza akozeho imitwe y'intoki. Kimwe n'ibi tutagarutse muri izi ngingo z'ingenzi, ibindi tugiye kubyumva muri aya makuru yacu arambuye. Nkwibutsa ko niba utarakora subscribe ndetse kandi wibuke n'ukanda kukazogera, utibagiwe gukora na like. Ibitekerezo byanyu ni ingenzi muri comment. Ngiye mugiye kubana muri aya makuru ndetse yera umuhumuza, mbahaye ikaze muri aya makuru arambuye. Mu karere ka Rusizi umugabo w'imyaka 57 akaba akurikiranyweho gushinga imisara 2 mu rugo rw'umuturanyi we. Polisi y'u Rwanda yikorera mu karere ka Rusizi ikaba yataye muri yombi umugabo w'imyaka 57 ukekwaho gushinga imisara 2 mu rugo rw'umuturanyi we, bivuga ko bari bafitanye amakimbirane. Ukekwa yafatiwe muri uru rugo ku itariki 21 Nyakanga 2025 ku isaha y'isa 5 z'ijoro. Hangaha avuga impamvu yakoze ibi ngibi, avuga ko yashaka gutera ubwoba uyu muturanyi kugira ngo have muri uru rugo yimuke kuko bari bafitanye amakimbirane. Ibi ngibi bikaba byabereye mu mudugudu wa Rwumvangoma, akagari ka Gikenke, mu murenge wa Gikenke. Ni nyuma y'uko kandi ku itariki 20 Nyakanga 2025 uwo muturage yakuriye ibijumba mu murima we. Ibi ngibi bikaba bitaraje kumenyekana babikoze. Ukekwa akaba afungiye kuri RIB station ya Kamembe mu gihe iperereza rigikomeje. Mu bigikurikiranwa kuri uyu mugabo kandi hari ibyo kuba umwaka ushize yari yarafungiwe ibikorwa nk'ibi ngibi gusa akaza kurekurwa. Naho mu karere ka Nyaruguru abaturage bakaba bishimiye umuhanda wa kaburimbo bagiye guhabwa. Ubuyobozi bw'akarere ka Nyaruguru bukaba bwatangaje ko hari umuhanda mushya wa kaburimbo uciriritse ungana n'ibirometero 18 ugiye guhabwa abaturage bo muri aka karere. Uyu nguyu ni umuhanda uzaturuka mu muhanda munini wa Ngoma Cyahinda Ndago. Uyu muhanda ukaba uzambukiranya umurenge Nyagisozi uhure n'undi muhanda wa Munini Busanze uturuka kuri santere ya Munini. Uyu muhanda uzakomeza ku isoko rya Gatunda werekeze ku mupaka w'u Rwanda n'u Burundi ahitwa ku mupaka wa Nshiri. Iyi ngiyi ni inkuru yishimiwe n'abaturage bo muri aka gace barimo na Muvumbi Domiyane ukora akazi ko gutwara abagenzi kuri moto. Umuyobozi w'akarere ka Nyaruguru Dr. Murwanashyaka Emmanuel akaba yavuze ko ibikorwa remezo bikomeje kubaka muri aka karere ari igihamya cy'uko hari ubuyobozi bwiza budaheza. Anga kandi yanakomeje avuga ko uyu muhanda ugiye gufasha abaturage mu bice bigiye bitandukanye kugira ngo barusheho kunoza imigenderanire n'ibice bigiye bitandukanye by'aka karere, ndetse kandi no kujya mu mijyi igiye itandukanye harimo Huye ndetse n'umujyi wa Kigali. Ibi ngibi bikabafasha kugeza umusaruro ku masoko. Biteganyijwe ko kandi uyu muhanda uzatangira kubaka vuba ahangaha ukazuzura utwaye miliyari 18 z'amafaranga y'u Rwanda. Uyu muhanda huje usanga indi mihanda ya kilometero 106 ya kaburimbo imaze kubaka muri aka karere ka Nyaruguru mu gihe kitarenze imyaka 5. Abasenateri bakaba basabye ko abaturage bagera ku 699 batuye ku birwa bakimurwa. Abasenateri bakaba basabye guverinoma y'u Rwanda gushyiraho gahunda ihamye yo kwimura abaturage batuye ku birwa bishyiraho ubuzima bwabo mu kaga, ndetse na gahunda yo kubyaza umusaruro ibirwa bizaba bitagituweho n'abaturage. Abasenateri kandi bakaba bagaragaje ko hari ibirwa bigera kuri 12 basuye bituwe n'abaturage bagera ku 699. Hakaba hakwiye gushyirwaho uburyo bwo kubimura buhoro buhoro, hanyuma hakazasigara ikirwa kimwe cya Nkombo. Iki kirwa kikaba gituwe n'abaturage barenga 18,000. Uyu nguyu ni umwanzuro hafashwe hashingiye kuri raporo ya komisiyo y'imibereho y'abaturage yakoze ku ngendo zakoreye ku birwa bigiye bitandukanye. U Rwanda rukaba rufite ibirwa bigera ku 148, naho ibirwa bituwe bikaba bigera kuri 14. Ibyo komisiyo yasuye ni ibirwa 12 ari byo Mwegerera ndetse na Mukira mu karere ka Musanze, Munanira ndetse na Bwira ya mbere mu karere ka Burera, Sharita mu karere ka Bugesera, Bugarura mu karere ka Rutsiro. Muri ibyo kandi harimo ikirwa cya Mushungo, ikirwa cya Muzira, ikirwa cya Tareri, ikirwa cya Kirehe ndetse na Rusizi mu karere ka Nyamasheke, ndetse n'ikirwa cya Gihaya mu karere ka Rusizi. Muri izo ngendo kandi hagaragayemo zimwe mu mbogamizi mu mibereho y'abaturage zirimo imikoreshereze y'ubutaka bwo mu birwa idateguye neza. Hari kandi abaturage badafite ibyangombwa by'ubutaka batuyeho, abashoramari bakabahenda kubera ko abaturage badafite ibyangombwa, ndetse kandi ko ahubwo ubutaka buherereye hakaba hatangirwa ibikorwa remezo ku buryo bworoshye. Hari kandi ko abaturage babona serivisi ariko babanje kunyura mu mazi, indwara z'ibyorezo bahura nazo ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Perezida wa komisiyo y'imibereho y'abaturage Senateri Umuhire Adrien
akaba yagaragaje ko hari ibigo bifite imiterere itakorohereza leta kugezayo ibikorwa remezo bigiye bitandukanye bikenewe n'abaturage kugira ngo babashe kugira ubuzima bwiza. Ahangaha kandi yanavuze ko hakwiye gushyirwaho gahunda ihamye igenamigambi ndetse n'ingengabihe byerekana uko abaturage bagituye mu birwa bazagenda bimurwa buhoro buhoro no kubaganiriza kuri gahunda yo kubimura. Abasenateri bakaba bagaragaje ko abaturage bakwiye kwimurwa ariko ibirwa bimuweho bikazabyazwa umusaruro. Mu karere ka Gicumbi abantu 6 bafatiwe mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro butemewe bakaba batawe muri yombi. Polisi ikorera mu karere ka Gicumbi ku bufatanye n'izindi nzego ikaba yafasha abagabo 6 bakekwaho kugira uruhare mu bikorwa by'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro butemewe. Abafashwe barimo abacukura amabuye y'agaciro ku buryo butemewe ndetse n'abagura amabuye y'agaciro ku buryo butemewe. Abangaba bakaba bafatiwe mu kagari ka Mubuga mu murenge wa Muyove akarere ka Gicumbi. Abangaba bakaba bafashwe bigizemo uruhare n'amakuru yatanzwe n'abaturage kuko nabo bangirizwa imirimo bitewe n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro butemewe. Polisi kandi ikabivuga ko usibye kuba hari ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro butemewe ndetse kandi bwangiza n'ibidukikije bukanashyira ubuzima bwabo mu kaga ku babikora. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyaruguru AIP Inyasi Ngirabakunzi akaba avuga ko ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro buyangije n'amategeko budakwiye kwihanganirwa kuko buteze ibibazo ku babikora ndetse kandi ukagira ingaruka ku baturage. Kuri ubu ngubu abafashwe bakaba bafungiye kuri sitasiyo ya polisi ya Byumba mbere yuko bashyikirizwa ubutabera. Nahanga dusoreje amakuru yacu yari yibanze kuri izi ngingo z'ingenzi zikurikira. Abasenateri bakaba basabye ko abantu bagera ku 699 batuye ku birwa bakimurwa vuba. No mu karere ka Gicumbi 6 bakaba bafatiwe mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro butemewe bakaba bataye muri yombi. Mu karere ka Rusizi umugabo w'imyaka 57 akaba akurikiranyweho gushinga imisara 2 mu rugo rw'umuturanyi we. By'umwihariko nge mwabonye muri aya makuru nditsiyera umuhumuza andi makuru ni mu kanya.